Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх министерствин координаци канашӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Ен фонд президенчӗ Михаил Федотов. Сывлӑх сунатӑп. Михаил Иванович, питӗ хавас сире паян кунта курма. Калӑр-ха тархасшӑн, пирӗн республикӑра пирус туртакансен йышӗ ӳсет-и, чакать-и, пӗтӗмӗшле лару-тӑру мӗнлерех? Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче табакпа кӗрешес енӗпе нумай ӗҫсем туса ирттернӗ. 2010-мӗш ҫулта ҫавна май ятарласа президентӑн указне йышӑннӑ пулнӑ. Ҫав указ тӑрӑх пирӗн республикӑра пур бюджетлӑ организацисенче, министерствӑсенче, ял, хула, район администрацийӗн ҫурчӗсенче табак туртма чарнӑ, табак туртмалли вырӑна вара уҫӑ сывлӑшра палӑртса хунӑ. Ҫапла май пирӗн республикӑра 75 проценчӗ таран кафесенче, барсенче, ресторансенче табак туртма чарнӑ. Процентне илес пулсассӑн пирӗн республикӑра табак туртакансен шайӗ 29% шутланать. Пирӗн Российӑра вара вӑл процент 39-ра ҫитет. Ку пире, конечно, лӑплантарса пама хушмасть. Пире ытларах хумхантарать ҫамрӑксемпе ача-пӑчасем туртни. Туртакансем туртчӑр ӗнтӗ, мӗн тӑвас? Вӗсен туртма пӑрахмашкӑн йывӑр. А хӗрарӑмсем, ӗҫлевсен пуласлӑх ачисем, если амӑшӗ туртать пулсассӑн, ачисем те туртма пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Нумаях пулмасть пируса хирӗҫ саккун йышӑннӑччӗ. Ун ҫӗнӗлӗхӗсем пирки калӑр-ха. Ҫак саккун февраль уйӑхӗнче йышӑннӑ пулнӑ. Ҫак саккун тӑрӑх табакпа кӗрешмешкӗн тӗрлӗ йӗркесем, мерӑсем палӑртса хунӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл обществӑллӑ вырӑнсенче табак туртма чарасси. Тепри вӑл табака туртмашкӑн ятарласа вырӑнсем туса хӑварасси. Тепри акцизсемпе налуксене табак ҫине хӑпартас пирки. Тата табакпа чирлекенсем кам тата табак туртма пӑрахас хӑйне вӑл хӑйне тӗллӗн пӑхма пултараймасть пулсассӑн медицина учрежденийӗсенчен пулӑшу илме май пулать. Ҫак сиенлӗ йӑлапа асапланса пурӑнакансене мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Ҫак ҫӗнӗ саккун те вӑл тапхӑрсем палӑртса хунӑ. Июнь пӗрремӗшӗнчен пирӗн ҫӗршывра общество вырӑнсенче, вӑл пӗрех ӗнтӗ шкулсенче, больницӑсенче, культура керменӗсенче, спорт сооруженийӗсенче, административлӑ ҫуртсенче табак туртма чараҫҫӗ. Табак туртма ҫаплипех ача-пӑча площадкисем ҫинче тата пляжсенче. 2014 ҫултан пӗрремӗш июньтен вара кафе, барсенче, ресторансенче табак туртма чараҫҫӗ. 2014 ҫултан пӗрремӗш июньтен ҫапла табака ҫӗнӗ йӗркепе сутма пуҫлаҫҫӗ. Ун чухне вара табака киосксенче, ларексенче сутма чараҫҫӗ. Табака сутма пулать магазинсенче кӑна. Магазинсенче те табак пачкисене витринсене кӑларса хума чараҫҫӗ. Кам табак илес тет, унта вӑл табаксен спискне пӑхса илет, мӗнле сигарет илес тет, вӑлна пӳрнепе тӗлленӗ хыҫҫӑн кӑна сутӑҫӑ ҫав пачак пачкине кӑтартма пултарать. Халь хӑвӑр мӗн пулса пырать-ха ӗнтӗ, пӑхӑр, перекресток, карусель магазинсенче табака витринӑна кӑларса хунӑ, туртас килет, туртас килмест, пӗрех кашни ҫын ҫак сигарета илет. Малла ун пекки пулмалла мар. Йӗрке пӑсакансен те самай тӑкакланма тивӗ пуль. Тӗрӗс ӗнтӗ, каларӑм ӗнтӗ, пирӗн ҫӗршывра чи йӳнӗ табак пӗтӗм тӗнчипе илес пулсассӑн вӑл табак тӑрать 35 40 тенкӗ. Ытти ҫӗршывсенче, Америкӑра илес пулсассӑн, вӑл тӑрать вун табак хакӗ 200 тенкӗрен те ӳссе пырать. Англинче вара вӑл 300 тенкӗ таран ҫитет. Ҫавна май пирӗн табак туртакансен ҫемьери бюджечӗ хавшаса пырать. Халь хӑвӑртрах калӑпӑр, вӑтамран 5-7% таран хӑйӗн бюджетӗнчен ҫынсем табак илсе расходлаҫҫӗ. Ҫак процент вара 17-18 ҫулсене 10-12% таран ӳссе пырать. Кашни ҫын ҫакӑн пек шутласа пӑхмалла ӗнтӗ. Михаил Иванович, калӑр-ха, вот ҫак саккун ҫивӗчлӗхӗпе хӑратма пулать-и халӑха? Ну, мӗнле калас? Административлӑ мерӑсем йышӑннӑ йышӑннипех табак чутма чарма пулмасть тесе шутлатӑп эпӗ. Каласшӑн-ха ӗнтӗ административлӑ мерӑсем штрафсене халӗ йышӑнман-ха ӗнтӗ вӗсене. Вӗсене патшалӑх Думи кӗркуннехи сессинче йышӑнать тесе шутлатпӑр эпир. Конечно, штрафсем пысӑккӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем туртма чарнӑ вырӑнсене табак туртнӑшӑн пӗр пинте ҫурӑ таран ҫитме пултарать. Вот. Табак сутакансем хӑйсен йӗркине пӑсаҫҫӗ пулсан предпринимательсем 5000, 20 000 таран. Если повторно ҫавӑн пек йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ пулсан штраф тата пысӑкрах пулать. Ҫавна май пирӗн ытларах ӗнтӗ халь халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫне пысӑклатса пымалла. Ҫынсем пӗлмелле, ӑҫта туртма юрать, ӑҫта туртма юрамасть. Туртас правилӑна пӑснишӗн мӗнле штрафсем пулассине вӗсен пӗлсех тӑмалла. Ҫавна май министерствосем, обществӑллӑ организацисем, паллах, муниципаллӑ администрацисем ҫак енпе нумай ӗҫсем туса ирттермелле тесе каласшӑн. Ну, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫынсем табак пирки манса кайччӑр тесен спортпа заниматься, заниматься тумалла. Вот. Тӗрлӗрен культурӑллӑ мероприятисенче ҫынсене ытларах ҫӳреттермелле. Ҫав кӑна ӗнтӗ. Ялти пурӑнакансене ҫак саккун мӗнле те пулин вот витӗм кӳрет-и? Мӗнле шутлатӑр Ну, мӗнле калас, витӗм кӳрет. Паллах, витӗм кӳрет. Туртма пӑхаҫҫӗ пулсан бюджетре чылайрах укҫа пулать. Эп каласшӑн тепӗринчен ҫавӑн пек мерӑсем те кирлӗ тесе шутлатӑп. Калӑпӑр, табак туртмаҫҫӗ, туртман ҫынсене тата вӑл пӑрахас тесен кӑмӑл пулсассӑн ҫак ҫынсене ытларах материаллӑ майпа тата моральлӗ майпа хистесе пымалла тесе каласшӑн. Вӗсене пирӗн ҫавна май пирӗн республикӑра ырӑ тӗслӗхсем нумай. Калӑпӑр, бюджетлӑ организацисенче если ҫын туртмасть пулсассӑн, вӑл больничный листпа усӑ курмасть пулсассӑн, отпуск ҫумне 2-3 кун хушша параҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫре ӗлкӗрсе пынӑшӑн премисем те пысӑклатса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек майсем тусассӑн, паллах, мотиваци пулмалла кам туртма пӑрахас тет. Паллах, ку питӗ лайӑх пулӑм хавхалантармалла пек ҫынсене. Ҫав-ҫавах вот ҫак саккун вӑя кӗнӗренпе ҫавӑн пек пирус туртма юраман ҫӗрте туртакансене шута илнӗ тӗслӗхсем пур-и? Ну, конечно, каламалла ӗнтӗ. Саккун эрне пӗр эрне ытларах ӗҫлет ӗнтӗ. Калӑпӑр, улшӑнусем чылай ҫук. Ҫынсем пӗлмеҫҫӗ, ҫынсене ӑнлантарса памалла каллех калаҫнӑ ҫакӑн пирки. Тепӗр енчен, кашни туртакан ҫын пуҫне пӗрер полицейски кӑлартаймӑн. Ҫавна май кашни пӗр-пӗрне асӑрхаттармалла. Ҫын туртма, туртмалла мар вырӑнта табак туртса ячӗ пулсан, ача площадкӑсенче туртать пулсан, пляжсенче туртать пулсан, вӗсене табак туртма чармалла. Ну, тепӗр енчен мӗн каласшӑн, табак туртакансене валли те ӗнтӗ майсем туса памалла. Мӗншӗн тесен ҫын хӑйӗн тӗллӗн табак туртма пӑрахма пултараймасть. Вӗсен шучӗ пӗр 10% кӑна пулма пултарать хӑйӗн хӑй тӗллӗн табак туртма пӑрахас тесессӗн. Ҫавна май ятарласа туртмалли вырӑнсем пулмалла тесе шутлатӑп. Вӑл вырӑнсем пулмалла уҫӑ сывлӑшра кӑна. Калӑпӑр, пирӗн Шупашкарти автовокзал инҫе ҫула кайнӑ ҫынсем хӑйсен чунне никотинпа лӑплантарас тесе 2-3 сигаретаран туртаҫҫӗ. Юнашар ҫынсем те вара ҫак тӗтӗме сывлаҫҫӗ. Ҫак автовокзалӑн администрацийӗ юнашар 15 метрта ятарласа хунӑ вырӑн тумашкӑн нумай тухса каймасть ӗнтӗ. Вӗсем тӑвасшӑн мар. Саккун пире ун пирки каламасть тесе. Ҫавна май эпир шутлатпӑр, пирӗн ятарласа чӑваш табака туртма чарас пирки закон йышӑнма тесе шутлатпӑр. Ҫавна май ҫак ӗҫре пирӗн волонтерсем нумай ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх ҫумӗнчи ҫамрӑксен парламенчӗ ҫак ыйтӑва ятарласа пӑхса тухрӗ. Ҫакӑн пек мерӑсене вӗсем кирлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Табак сиенӗ пирки мӗн калама пултаратӑр? Тӗрӗссипе каласан, чылайӑшӗ вӗт хан вӑйӑ вырӑнне кӑна хураҫҫӗ. Паллах, ҫынсем пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ табак чирлесе. Пӗрех туртаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен туртмашкӑн пӑрахрӗ. Пӑрахма йывӑр. Тепӗр енчен ҫамрӑксем ытларах аслисене пӑхаҫҫӗ. Вӗсене пӑхса кино артистсене пӑхаҫҫӗ. Пирӗн политиксене пӑхаҫҫӗ туртакансем. Ҫавна май вӗсене хӑйсен ҫӳллӗ вырӑна лартнӑ пек туйӑнать ӗнтӗ. Пӗринчен. Ҫавна май пирӗн каламалла ӗнтӗ, табак туртни модно мар тесе каласшӑн. туртакан ҫынсем успешный ҫынсем мар тесе каласшӑн. Тавтапуҫ сире эппин пирӗн пата паян килнӗшӗн, ҫӗнӗ информаципе паллаштарнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп тепри тӗл пуличчен.